February kha 21 ni, kum 2024, Mulin Siangsawn minphatna innpi sung Pasian late ni, lapawl ni. Hun pha ngaihmelna masa penpen in ah lungdamna thu i gen hi. Ei mah bangin ah zan ni Zomi Nam Ni, Zomite hong piangsak Pasian, a minam le a gam a dinga hong nei Pasian, a dikna le gam zong dinga, ama dikna le ama gam Zomite kiangah a hong zong Pasian, zan in ah Zomi Nam Ni bawl in ah mun khempeuh ah, leitung bup Zomite omna mun khempeuh Zomi Nam Ni kibawl in ah, Zogam Pasian, hong it Pasian in a tate tungah ama dikna le gam hong zong masa in ah, a tate tungah ama dikna le gam hong etsak khit ciangin tuni in a tate in ah Pasian gam le a dikna a zong thei dingin Pasian in tuni in ah Zomi Nam Ni a zing ciang a i neih, kum sim a i neih Pasian phatbawl, Pasian late ni in ah kum simin i neih ahi hi. Tua ahih manin ah Late sung panin ah Pasian in mihingte la hong piakna a lina sungah, vontawi ci bang a tawm zongin, sinlai tui bang cimkim hen aw, lungdeih tu bang suan leng aw. Lungdeih tu bang ka suan zongin, simlei ci bang lalta ding aw, minthang siah bang hiang aw. Tuni hih la a gen ding man ah, hih la mah in ah, dena la pante hong pai un la. Pasian in leitungah Zomite tung panin ah leitung buppi a dingin ah a vangliatna hong lakkhiat nadingin ah Pasian vantung kumpipa in a tapa hong luikhiatna, leitung tapa le vantung tapa hong kiluikhiat tak ciangin Tedim khua lundawh tam in cing hen in. Tua mah bangin ah Tedim khua inn za thum a phak laitak Pasian thuciamsa mah bangin ah Mangkangten hong haltum a, Pasian thuciamsa mah bang hong piang takpi ahih mah bangin ah tuni i lasak dingin ah i tutsansa ni in ah la pante hong kah tung un la. Khuacin tuang dum. A hauhna suakin a pilna a muang, Pasian lampangte tungah Sian in thu hong khenna, khuacin tuang dum dawhsuk dawh thei kitam hi. A lianna muangin a hatna a suak, zan-ni lampangte tungah Sian in thu hong khenna, mulkim huai lua hih thukhenna hong tun ciang. A vanglian pen kumpipa aw kei ka lungsim, ka ngaihsutna le ka pumpi, ka kampau gamtatnate nang a dingin, na lampang na ka hi lo na hong gen hi. Sian in zingpai hong hong a kalbul kha, hih a thuak mite hong honkhia in, ding, na langpang na gal ka hi lo na hong gen in. A hong na suang in, a pilna a khuang, Pasian lampangte tungah sian in thu hong khen a, hon cin tuam lo, dawsuk dawphei kipan hi. A liatna khuang in, a hatna a suang, zan mi lampangte tungah sian in thu hong khen a, kulkim huai lua i thukhenna hong tun ciang. A vanglian pen kumpipa aw kei, ka lungsim, ka ngaihsutna le ka pumpi, ka kampau gamtatnate nang a ding hi. Na langpang na gal ka hi lo na hong gen in. Sian in zingpai hong, hong mang bulpha, i a thuam mite hong hong, khia in lunglau lungngai mite lungmuang, khamuanna hong pia hong guang. A vanglian pen kumpipa aw kei, ka lungsim, ka ngaihsutna le ka pumpi, ka kampau gamtatnate nang a ding hi. Na langpang na gal ka hi lo na hong gen in. Tuni-in ah vantung kumpipa tapa, a tapa, 1859, kal kha hiam 13na, a Tedim khuapi sungah hong suak hi a. Tua laitakin ah mihing tapa, ukpipa, a muan mahmah Pu Khua Cin zong na hi. Hong kiluikhiat leh ta ciang vantung kumpipa tapa le leitung mihing tapa hong kiluih ta ciangin vantung kumpipa tapa in thukhenna pia hi. Pasian nang ta hen. Thukhenna pia ta ciangin mi teng khempeuh Pasian thu zui un a cih ta ciangin ah mihing tapa in a gen ta ciangin ah hi lo hi, hi mawk hi. A thei a kam tam that ti dan pia hi. Ahi hangin vantung kumpipa in a mite sih dan pia lo hi. Sih dan pia lo hi. Sihsakna pia lo hi na, sih thei nawn lo tawntung nuntakna ah a tapa nungtasak tawntung hi. Pasian minthang ta hen. Tua mah bangin ah nungtasak tawntung in ah Pasian tapa, Pasian a tapa hong luikhia in ah mihing tapa tawh hong lui khit tak ciangin, mihingte tapa tawh hong lui khit tak ciangin Pasian vantung kumpipa a tapa thukhenna lianpi leitung hong piansak tak ciangin bang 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 hi ta leh Pasian cih bangbang zui ding hi mawk hi. Khua Cin langva deih kei hen. Tu langva ci ta sik kang hi. Tua ahih manin mite tungah kiphatsakna, kiletsakna neih ding khempeuh mah Pasian in leitangah khia in ah, a nungta tawntung Pasian a tapa zawhna lamdang piangsak in ah, Khua Cin tuang nungta bawh a sa vantung kumpipa vanglian vangliatna lamdang khempeuh tawh mihingte zak theih ding in ah, a ging lamdang mite muh zawh loh, theih zawh loh, lamdang mahmah tawh hong gingkhia ta ciang a khuacin tuang dung hong kitan hi. Sialbuan cin a kia hi ci lian. Pasian min ta hen. Amen. Tung kumpipa Pasian in na lamdang kan ina ta ciang na. Oh, Tedim khua. Tedim khua hong mang ta. Tedim khua hong mang ta ciang ina. Mite khempeuh Tedim gam panin a taikhia mang. Taikhia mang ina, tua mah bangin a Tedim khua panin a, gam mun siangtho ci mai lo diam maw, kizong kim ciat hi. Tua mah bangin a Pasian nasepna gam hong lian semsem na, Pasian gam hong gol semsem hi. Tua mah bangin Pasian nasepna hong lian sem gol semsem in tuni, Zosuan von tawi teng. Zogam Pasian in a ama gam a mi teng khempeuh zon cihtak a hong zong in a, tua mite kiangah hotkhiatna piangsak hi, Pasian hong ta hen. Tanglai Zomite dawi biak cihtak a bia neih loh khempeuh zong pia hi mai ei maw tua pen. Haksa sa lua mah, haksa sa lua mahmah. Biakpiakna sungah numei pasal nei khinsate nangawn, tua lai-ah a nung lamah tua thu, tua an a nek ding tak ciangin sangkil nuai kipia liang, ki-itna le kideihna-te khempeuh sangkil pana kikhenkhamnate khempeuh dongah, tunu, tuna le hotkhiatna lungdamna thu pai tak ciangin numei pasal neite in inn ah hong ciah theihna, inn ah nute kiang pate kiang a pasal le tate tawh hong hawh theihna, an i nek khop theih liailiaina pen huhpa honpa hotkhiatna Pasian tapa in minthang ta hen. Tua manin a Pasian in a numei le pasal ci hong deih het lo in a, numei khang hong sim in a pasal khang hong sim hi. A pute lam sun in a, hih zong a pate lam sun in a, a pu mah sun hi ci-in a, numei khang hong sim in a, pasal khang hong sim in a, numei suan mah hong en in a, pasal suan mah zong hong en lel in a, numei le pasal Pasian vantung kumpipa in hong deih het lo. Hong deih het lo tak ciangin tuni hih Zogam Pasian, Pasian in a hotkhiatna thu hong piangsak tak ciangin a, mihing khempeuh tuni khamtung Zomi, khamtung Zomi a kici khempeuh, tuni in a, India gam lamah, India gam tawng lamah, tua sung mi tampi tak a mun a gamah, i tun nopnopna, i pai nopna, i pai theihna pen hotkhiatna thu hi. Tapa hotkhiatna thu hi. Hih om kei zenzen leh tuni u neu mel nau mel a kitheih lo. Khua khat tui khat nangawn zong a kikihta ngiat. A kih ding mite sungah tuni in a kihna gimgam bi hong phut. Dawimangpa nasepnate hangin a tuni in a huhpa honpa Kha Siangtho Pasian tapa in tuni in vantung kumpipa in a tapa hong zongsak hi. Tua mite kiangah hotkhiatna hong piak tak ciangin mite in tua a muh tak ciangin a, tua mite et tak ciangin a bangmah in zong mu zo lo kha mah ding hi. Pasian tua mah deih sese hi. Tua mah bangin a kimu zo lo khaici tang neute a kibang ahih hangin, tuate, tua khaici tang neu khat hong bo tak ciang kung lianpi hong ba ding a, pak tampi hong pak ding a, gah tampi hong gah ding a, tua ni ciang sute pate nam mun nuam gam nuam hong zuan ding Pasian hong ta hen. Tua mah bangin a mite in a muh zo lo, mipi, mihai mahmah, mineu mahmah, tuni gamdang mundang a om tuipi gal khat a om refugee tawh pai na ci ahih hangin, mite in a khaici tang neu mahmah muh hangin Pasian in a kung lianpi hong piangsak ding Pasian hong ta hen. Nang tungah gah tampi a gah bang, pak tampi a gah pak bangin, tun sute pate mun nuam gam nuam zot mah bangin tuni lungdamna thu a thei lo mi khempeuh na tungah lungdamna thu hong theihna Pasian muhna hong nei ding hi. Pasian zonna hong nei ding hi. Tuni mite mai-ah sal bang, sila bang, salte sal a nuai-ah, silate sila nuai-ah om na hih hangin, mite in tua khaici tang neu muh ahih hangin tuni vantung kumpipa in a deih mahmah khaici manpha na hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua mah bangin a tua thuphate khempeuh hong piak tak ciangin mihingte khempeuh Pasian in tuate lakah hih mite ka teel hi, mite ka teel hi. Pau Cin Hau hih mite huhkhian paikhian zongin amaute leitungah ka thuhilh ding hi ci-in, tua mah bangin leitungah gam lian gam minthangte ah tuni in a pilna tampi, leitung mite in pilna tampi ngah mah ta leh, tuni vantung pilna ngah zo lo ahih manin a siatna buaina tampi tak piang hi. Tuni Zogam Pasian, Zomi suan, Zosuan von tawi teng tuni in a mun a gam a hawm zihziah in a, tuni aman tua panmun na tavuan lak ding pen Pasian na amah le a tapa bekin thei khol hi. Pasian hong ta hen. Tuate khempeuh sungah Pasian ama gam le dikna hong zongsak in a, tuni haksa mahmah hi na ci a zongin Pasian thuman ahi hi ci pan hi. Singkung khat tungah a gah khat leitangah piakna thuman ahi, ahih hangin amah haksatna khempeuh, votna khempeuh, khempeuh, guah khempeuh thuak khit tak ciangin amah hong pokhia, kung lianpi a phak mah bangin a kiangah thuman nei, tuni vantung kumpipa nang tungah tuni haksa ka sa hi, ka genthei hi, ka cimawh hi na cih laitakin na thumanna ahi hi, na thumanna hi. Tuni nangmah le kei sungah na om a, ka tapa le kei sungah na om khempeuh nangmah a dingin tua na pona mun hi, tua dingin na thuman ahi hong ci. Tua ahih manin Pasian hong puakpuakna, Pasian hong puakpuakna ah tuni lungkim in. Pasian hong koihkoihna lungkim in. Pasian hong piakpiakna lungkim, Pasian hong ta hen. Tua mah bangin hih Pasian in a gam hong zongsak hi. Tua mah bangin a Zogam Pasian in a tuni hotkhiatna thu, lungdamna thu hong piak tak ciang tanglai in a i pu i pate bangzah tan genthei, bangzah tan haksa. A neih khempeuh dawi biakpiak nading, a gankhawi khempeuh dawi biakpiak nading, na khempeuh thucina nenna dawi lam bekbek, dawi lam bekbek hi. Kha Siangtho thuman gamtatna tawh hotkhiatna lungdamna thu na kalsuan kha leh, hih Zomite pen leitung a kiban nam ding hi lo. Tuni ciang dong mahmah Zogam ah pak namkim a pianna mun, gah namkim a kicin theihna mun, Zogam leitang Pasian in a telkhinkhiatna mun, mite na muh tak ciangin kem lak, mual lak, gam thuk gam puam lak hi a cih hangin, a tawpna tak ciangin gam nuam penpen hong suak ding a, vot luatna hi lo, sat luatna lah hi lo, tua munah tua ni tak ciangin ah lungdamna thu kizong ciat ding a, Siangsawn kum thang, Siangsawn Happy New Year ci-in ah a mun a gam pan ah tua hong kizuan ding a, Zogam ah Pasian min phatna tua sang hong lianzaw lai ding, Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Hong piang lai ding hi. Hong piang lailai ding hi. Nang na mu khol kei a, nang na thei khol kei a, a thei khol Pasian in a tapa tawh theihkholhna thu a gen ahi. Tua mah bangin tuni ei Zomite, Zosuan montawi teng, tanglai in haksa mahmah, genthei mahmah, i nek ding khempeuh dawi biakpiakna, i ganhawi khempeuh dawi biakpiakna, tonna, aihna, kidemna khempeuh bei mangin, tuni hotkhiatna thu, tapa hotkhiatna thu, lungdamna thu, a tapa Pau Cin hong pai taktak ciangin tua dawi khempeuh phiat mang, tua dawi khempeuh beisak mang, kibia nawn loin tuni suahtakna tawh i omna ah, suahtakna i pai theihna mun leitung mong khat dongah i tun theihna pen Zogam Pasian hong itna hi. Zomi Pasian hong itna hi. Van le leitung khempeuh a bawl Pasian in tuni-in nang le kei hong it manin tuni-in ama i bawlsa leitang tungah a ututna hong koih a, a ututna hong paisak a, tua le a mun a gam ah leimong khat pan leimong khat, gam mong khat, gam mong khat ah ama nasem ding a min phatna thu a gen hi dingin Pasian nang hong koih, Pasian hong ta hen. Mite muhna ah haici tang neu tawh kibang ahih hangin tuni no kung lianpi na pha ding uh a, gah tampi na gah ding hi. No tung pan a gah hong kisim ding a, khang 300 sim hong kisim ding a, leitung a lungdamna thu zong kigen khin zo lo ding, vantung khua nong ciah ciangin zong lungdamna bei thei lo ding a, vantung mite tawh lei le van kikna gam hong piang ding a, leitung in hong nosuak kik in kikna gam hong piang ding a, leitung khua khat bang hong piang ding, Pasian hong ta hen. Kikna gam hong piang ding, gihnopna gam hong piang ding, dikna gam hong piang ding, hoihna gam hong piang ding hi. Hih thu koi lai-ah man genkhol? Pasian ama Late sungah genkhol. Late a lian 4-na, vontawi cih bang a tawm zongin, tuni ka suan ka khang vantung minamte aw, mi siangthote na tawm mahmah ahi phial zongin, vontawi cih bang na tawm zongin, na tawm ahi zongin, lau kei un, dah kei un. Sinlaitui bang cim kei len aw. Vantung lungdamna le pilna khempeuh nei uh aw, tua tawh pil uh aw, tua tawh siam uh aw. Kong piak vantung siangtho tawh pil unla, kong piak vantung siangtho tawh nuntak unla, pil unla, zang thei unla, nuntakpih unla. Lungdei tu bang suan le, tua lungdamna thupha vawh ziahziah ni ei tua thu. Na tawm ahi ta zongin, a tawm ahi ta zongin, vantung mi suan le khang, thu siangtho, vantung siangtho a zui mi, na tawm ahi hong dah kei uh, na tawm ahi hong lau kei uh, na tawm ahi hong patau kei uh. Sinlaitui bang cim kei nen aw. Pilkim ding, vantung pilna nei ding, leitung pilna ding, thu a piang minam suak ding a. Lungdei tu bang suan leng, i deih bangbang Pasian i nasepna le vantung kumpi ma nasepna leitungah vawh ngiat ding, leitungah piang ngiat ding. Tua man hauci tang neu khat A kivawh cin uphuai lo napi in kung lianpi hong pha a, gah lian, gah tampi hong pia a, pak tampi hong pak ding, mi tampi tang hih thu thei zo ding, nuntak Pasian la, lungdei tu bang suan, ka suan zongin sim le ci bang lal ta ding maw, minthang siah bang niang maw. Tua i suan i kivawh khempeuh tuni-in ah mite hong kipilsak, mite hong kilatsak ding, mite hong kineihsak ding, kilamsak ding a, leitung muan na khiam hoi mang ding hi ci Pasian hong ta hen. Mite hong hau ding, mite hong pal, hong pil ding a, tua ni tak ciang mite hong kiphasak ding a, mite hong kiliansak ding a, khat le khat hong kidem ding, khat le khat hong kido ding, khat le khat hong kisimmawh ding a, Zosuan mawhtuaite tua man Pasian tate susia zo lo ding. Tua ni tak ciangin suksiatna bawlsiatna leitung bei mang ding hi ci. Mihingte topsa, mihingte neihsa, mihingte thalawhsa, Pasian a demna, mi a demna, mi a ngaihsutna khempeuh leitung pan khempeuh bei siang mang ding hi ci. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Mi siangtho ta kip ding hi, thu um mi ta kip ding hi, thu um mite nungta ding hi. Hinsuahna khansauna piang ding hi. Lungdei tu bang suan leng e. Tua ni tak ciangin ah nang in bang na ngaihsut bang Pasian hoihna lungdamna thu tu ziahziah ding, suan ziahziah ding, vawh ziahziah ding, tua lungdamna thu hong gah ziahziah ding. Tua ni tak ciangin ah kamsangpi pan bang vaikhak. Tua ni tak ciangin ah khuaivai kuan hong bang ding ci liang ngai ve. Tua ciangin tua thupha lungdamna thu kizuan ding a Pasian le mite Pasian nasemte, mi siangthote kizuan le thupha hong kisim ding a tua ni tak ciang. Tua sim a leimong khat pan leimong khat, gam hong khat hong pai ding a khuaivan kuan bangin thupha kipia ziahziah ding hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Leitung kipatsakna, leitung kiletsakna, leitung kihoihsakna, leitung kipilsakna khempeuh leitung a bei ding hi. Tua mah bangin a bei siang ding ci maw kei guai. Bei ding hi kilkel lian. Tua mah ding a bei ding ci ta bei ding. But suak ding ta but suak ding hi lele. Tua mah bangin a Pasian a tuni-in a gam hong zongsak ding a. Tun Zosuan Muantawite zani a Zomi Nam Ni kibawl hi. Zomi Nam Ni bawl hi a tuni Zomi hong piangsak a khamtung gam hong zong masak pa, tuni vantung kumpipa, van le lei bawl, ni le kha aksi ta bawl, mihing gam hong bawl Pasian, cina a damsak thei Pasian, na khempeuh a bawl Pasian tuni a min a bat hi. A tapa kum 165 leitung pai zawh 165 hi. Tua mah bang tuni-in a hih lungdamna thu a gen hi. Tua mah bangin a tuni khamtung mi a kici Zomi a ci khempeuh hotkhiatna thu a ngah hi. Huhna ngah hi, hotkhiatna vantung kumpipa huhna, tapa huhna le hotkhiatna ngahte hi a. Pasian hong ta hen. Tua mah bangin na omna khempeuh tuipi gal khat a te na hui zongin na omna khempeuh ah tuni pen ka zawng a, Zomite ka zawng a, ka gen thei a, mi gam ka tui na ci peuhmah ken. Tuni-in a Pasian suan le tate adingin san le sina tawh kibang mah ding, mi tuni-in a khaici tang ne tawh kibang mah ni teh. Tua mah nen hong po ding a gahte limtak en kik inla, na lawh kik ding ngaihsun in, tu-in khang 300 sim lo suk ding a, bei thei lo ding a, hih lungdamna thu leitung na gen hangin bei lo ding a, tawp hun om lo ding a, vantung gam nuam hong tun tak ciang bei lo ding a, vantung panin zong a bei lo thu vantung mite tawh leitung i pui ding a, mi siangthote tenna gam le leitungah thu a piakna gam suak ding a, tua ni ciang hansauna piak ding a, leitung khua khat hong suak a dong mi siangthote nasepna piak, tun mi siangtho hong kaikhawm hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua mah bangin tunin haksa hi na cih laitak thuman hi. San le sila bangin om na cih thuman hi. Tua mah bangin Pasian in ama na le vante le leitung van hong etteh laitakin a om lo ding mah hi. Na sungah om lo ding mah hi. Tua mah na sungah om kha bang hileh Pasian lakhia lai ding hi. Leitungah na khempeuh bei siangsak ding. Leitungah na thalawhsate khempeuh Pasian mai na kilak, na kiletsak, na kipilsak nading khempeuh dopkhia mang ding hi. Beisak ding. Hi maw e, beisak kilkel ding. Tua laitakin ah, kahna khitui, dahna khitui khempeuh, nuamna khitui suak ding, dena la sungah nuamna, ka kahnate pau hong dawng in. Tua mah bang nuamna khitui hong suak ding a, tua lungdamna thu, tua ciang ama neihsa hong kibuang ding ahi ve. Beel sung khatah na khat na guan ding tak ciangin tua beel khat pen na khuah kei phot leh tua a nin zat giuam ahih manin tua pen Pasian khuah siang phot e maw, khuah siang phot. Tun bangmah om nawn lo hi pa aw, ka cihna ka thei nawn kei cih tua beel siang khat, um siang khat pen a siang kei, bangmah om nawn lo ciang, bangmah om nawn lo hi cih na cih laitak Pasian na cih thuman ahi hi hong ci pai. Tua ciang tua ahih manin om nawn lo hi a cih tak ciang aman Pasian tu-in kei a om hi, kei a ka guang ding hi a cih tak ciang Pasian neihsa hong kibuang a, Tua nih ciang leitung na khempeuh Pasian neihsa van suak khin bang ahih manin ah, nang zong Pasian neihsa suak a, leitungah na khempeuh a kicin hi ta ciangin, hih thu thuman ahih manin, a thuman mi tungah kei kiangah thuman ding ahih manin, Huhpa, Honpa, Kha Siangtho nungta hen a, ka gamah ciah hen. Tua ahih manin kei tawh mangkhawm hi, amaute kilawm hi ci bek ci nai ve, tua Pasian kilawm ci pan hi. Tua man leitung na kipilsakna, kiletsakna, kihoihsakna khempeuh Pasian ama mai-ah kilawmsa lo. Kihoihsak lua, pai khangkhang ke, kipilsak, kiliansak, Pasian mai-ah na muh nop lo lua, mittaw le khelbaite kibang ci hi. Tua mite omna kilawm loin tua na khempeuh leitungah bei ding, bei ding ci ngiate Pasian. Hiah Late nambat 4-na ci hi ven. Bei ding ci hi ven. Tua ahih man hong bei siang ding a, tua nih ciang Pasian ama neihsate guang ding a, a siangtho khit tak ciang Pasian neihsa suak ding. Tua ahih man a, aman vontawi ci bang ci-in ah, ka ta hong ci thei pan ahi ve. Tua mah pen ka ta hong ci nuam lo ahi ve. Mihing pa in, mihing nu in a mawhna kisik kik hen a, keimah in mawhna kisik mi keimah pai hen ci bek le lai. Tua teng khempeuh tak ciang Pasian in a siangtho nuntakna sung hong koih tak ciangin lungdamna thu kigen a, tua tak ciang Pasian na thuman ahi hi. Hih na lungdamna thu, tua na lungdamna sang ken ka thei zaw lai hi. Na lungdamna ding ken ka gen thei zaw lai ding a ka thei hi. Tua ahih mah bangin tua na lungdamna thu nang khangpan zong ka gensak ding a, nang khangpan ka gen ding nangawn zong ka hawm thei. Na tu khang na ta khang dongah ka gen ding ka deih a, na tu na ta khangah ka gen ding nangawn zong a bei thei kei ding a, khang ka sim ding hi. Sagih, sagih, sagih. Khang ka sim ding a, tua ni tak ciangin ah hong bei thei lo ding a, vantung khuan hong tun ciang zong bei zo lo ding a, hih thu kikhawl lo ding hi. Vantung panin, vantung mite leitung i uk kik ding a, nopna gam suak ding a, na it mite le nang hong it mite thu na ciam ding a, tua ni tak ciang tua mite hinsawtna ngam le lungdamna ngah ding a, leitung kham khuapi hong suak ding Pasian ta hen. Alai sai. Pasian in ama deihna bang a sem hi ve. Ama deihna bang a gen hi ve. Tua ahih manin ama deihna a zui ding a Pasian in ah eite hong sawm. Tua ahih manin hihte a hang nung, a hang nuntakna thu siangtho piangkhia bang a deihna, vantung gam ut lo le tung lo mite ading a tun theihna thuhilhna nuntakna thu siangtho ahi ve, vantung thu siangtho ahi ve. Vantung gam le lungdamna thu a thei lo mite ading a theihna ding thuhilhna Pasian kammal nuntakna thu siangtho hi. Na lungdam uh hia? Lungdam hia? Pasian a muh theih loh mite Pasian a muh theih nadingin, Pasian muh theih nadingin nuntakna thu siangtho a hilh kammal hi. Pasian kammal hi. Tua ahih mah bangin Pasian muh theih loh, Pasian muh theih, Pasian um theih loh, Pasian up theih nadingin Pasian nuntakna thu siangtho a hilh kammal hi. Pasian kammal hi. Tuni Pasian muh theih, up theih nading le zui theih nading, Pasian gam ngah theih nadingin, gam nuam tun theih nadingin hong hilh kammal hi. Pasian kammal hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi, thum vei ci ni. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih ta hen. Tua ahih mah bangin ah Pasian a mi dingna na zon theih dingin aman a nuntakna kammal tawh hi ni. Tua hi leh tuni-in ah nungzui thuhilh mi siamte in ah, hih kammal Pasian hong pai bawm, mi kammal Pasian hong pia mah bangin tuni na kitel nak le na kitel nak Pasian kiangah na min kigelh zo hi. Pasian kiangah na min kigelh zo hi. Na min kiciamteh zo, tua lai zong ABC lai zong ci bek kei, Kawl lai zong ci bek kei. Vantung lai tawh na min kigelh khin zo hi. Hih na kitel nak le, hih Pasian hotkhiatna thu na tel nak le, vantung na min kigelh khin zo hi. Kei zong kigelh khin ten ka thei hi. Pasian hong ta hen. Amen. pen ciamteh khin ciam hi ci. Amah in thupha piak ding hi, amah thupha sang, amah thupha ngah mi ding hi. Tua pen vantung mi in a theih khol bang gen ta hi ci, Pasian ta hen. Pasian ta hen. Keimah vantung mi in theih khol hi ci. Tua theih khol vantung lai tawh ki-at hi. Tua manin tuni nang Pasian mai-ah, tuni Pasian u le nau na kinei ding hi. Tu-in a kingai ngiat, ki-it ngiat Pasian sung unau khat pa ta hin na nuntakna ci Pasian hong pakta ngiat in ah, ama i gam nuam vantung gam nuamah na min ama vantung lai tawh at tektek hi ci. Hih thu a piak mi ding, hih thupha sang mi, hih thu ngah mi ding, ama vantung mi suan hi ci-in ah, a kigelh khit tak ciang vantung mi in hih thu thei khol hi ci mawk ahi. Hih thu thei khol in tua in, hih thu a piakna ding, ama nopna ding, ama dikna gam, leitung nopsakna ngah hi. Amaute omna tua ni ciang dahna huihpite hong nun nawn lo ding a maw ci. Tua manin tua mi siangthote vantung mite ciaptehsa vantung lai tawh ki-atsa mite kiangah dahna huihpi bang hong nun nawn lo ding a maw. Nuai dah mah sing, heh mah sing, khasia mah sing cih om nawn lo ding a, nuam ngei lungdam ngei, vantung mite le mi siangtho ka lungdam hi cih tua lai-ah nang vantung lai tawh kiciamteh hi. Tuni nang vantung lai tawh kiciamteh taktak na hiam? Hong kiciamteh taktak hiam? Hong kiciamteh lo hiam ci na kitelna hiam? Tun a kitel mite in lungdamna thu, Pasian mai-ah hih thu kiciamteh, ka min kiciamteh zo hi ci Pasian hong ta hen. Tua hotkhiatna lungdamna thu ding Pasian Tapa hong pai hi-in ah, tua mite kiangah a mawhnate mai zo lo ding hiam ci mawk ahi ve. Tua lai-ah tuni-in ah lungdamna le hehpihna le Pasian mai-ah kibang lo mite, leitung buai le lungdamna a nusia mi khempeuh, Pasian lungdamna a nusia mi khempeuh, tua ni tak ciangin a mawhna mai zo lo ding hiam ci mawk ahi ve. Tua lai-ah vantung mi in a dawnkikna bang gen hiam cih leh, tua hotkhiatna lungdamna thu hong zuan hen, mi siangtho kumpipa in ngak lai ci na. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Na mawhna khempeuh suahkhia ding mi siangtho kumpipa in hong ngak lai. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Na nu mai, na pa mai-ah, na tate, na nu, na makte mai-ah, Pasian nasemte mai-ah, vantung kumpipa in na khempeuh tungah mawhna kiciamteh mai zo lo ding hiam? Vantung mi a dawn kik tak ciangin mai ding hiam? Amaute in vantung kumpipa Tapa mi siangtho kumpipa in tuate a ngak lai hi ci ci na hi. Tu nang le kei hong ngak lai. Tua mite lungdamna nei mite in na min vantung kiciamteh hi. A kiciamteh bang ding a kiciamteh? Nang hauhna pilna, nopna pilna na suan a hakin nei in ci-in ah na kiciamteh khol hi ci ci na hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Kei ka min vantungah kiciamteh ding a ci teng khut lam. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Ei, khut khia, khut khia. Ei, tua mah bangin ah kitel ding thupi, ei, kitel ding thupi. Ka min vantungah kiciamteh hi. Kei ka suah tungin ah min hong ki-ap hi. Ka min apna bek tawh vantung gam tung ding ka hi kei a. Pasian tel mi taktak, Pasian tel mi taktak, Pasian deih mi taktak ka hi ding a tua. Pasian tua ka thuak pen Pasian tawh a thuak khawm ka hi a. Kei bek a thuak kei kei a. Ka dahna zong kei bek a dah kei, ka kahna kei bek a kah kei a. Pasian hong zawhpih ding a tua tawh. Tua lungdamna thu ah dahna huihpite leitung hong nun nawn lo ding a maw ci, tua lai-ah mi siangthote kiangah tua hong nun nawn lo ding ci mawk ahi ve. Ahi hangin mawh nei mite in nusia ding, nusia taktak ding maw cih thu hi. Ahi hangin vantung mi a dawn kik tak ciangin ah tua mawh nei mite adingin mi siangtho kumpipa in hong ngak le Pasian Tapa in hong ngak lai ci ni. Tua hehpihna lungdamna thu amah in na ngak cip lian. Tua ahih manin na kitel ding, mawhna pan mawh maisakna. Tua ahih manin hih Late sungah tuni nuntakna thu siangtho bang ding ahi a, mawh nei mite mawh maisak ding, mawh nei mite mawh maisak dingin Pasian in mawhmaina pianin nuntakna thu siangtho hong hilh ahi ve le tun. Tu-in kei Pasian mai-ah Pasian gam ka tung zo kei teh ka si ding a ci mite in tawntung nuntakna a ngah ding sihna pan hinkikna. Tuni-in kei kuamah hong huh ding, hong huh ding, hong panpih ding om lo a, leitungah ka thuakna kei bek hi ta ing ei ci-in ah huhna, hotkhiatna, hotkhiatna thu a pia ding ka tapa, nang hong kihot tua dingin, tua hih thuhilh dingin nuntakna thu siangtho hi. Pasian nuntakna thu siangtho thu hong hilh hi. Pasian min phat nuam lo a om mite in thadahte mimawhte hi. Thadahte a ding thadah nawn loh nadingin vantung nuntakna thu siangtho tawh thu hong kihilh hi. Pasian hong ta hen. Gudahte in a guk ta nawn loh nading, gudahte in kuamah neihsa guk kei un, guk lo nading nuntakna thu siangtho tawh thu hong kihilh hi. ki-it lo mite mawhna, tua mah bangin a ki-it lo mite ki-it theih nadingin nuntakna thu siangtho hi. Pasian hih kammal tawh hi. Vantung gam nuam tung kei ning a cite in tun nading le leitungah kei pen a kamsa ka khantom ni a cite in ah na khansau ding hi a cih tak ciangin ah hih thu a gen pen Pasian, leitung mite sungah nuntakna thu siangtho kammal tawh hong hilh hi. Tu-in kei pen leitung mi ka hi, lei mi ka hi hi. Tu-in ah kei pen vangam a ciah kei na ci ahi zongin, tuni-in vantung gam nuam a dingin note a ding kong pia khin zo hi, ci-in ah nuntakna thu siangtho hong hilh hi. A tawpna bang gen lai, na nuntakna kei ka om hi. Kong sawlna pumpi in leitungah om hi. Tua mah bangin khansauna hong pia ding pen Pasian nuntakna thu siangtho hong gen a, damna hong pia ding pen Pasian nuntakna thu siangtho hong gen a, hauhna hong pia ding nuntakna thu siangtho hong gen a, pilna hong pia ding, na pil nop leh pilna. Nuntakna thu siangtho kammal tawh, Pasian ama kammal tawh hong hilh ngiat hi. A kitawng mite kitawng nawn lo ding, na kisel kei ding uh hi. Nuntakna thu siangtho kammal sungah a kitawng mite a kitawng nuam lai teng kitawng nawn loh nadingin nuntakna thu siangtho kammal tawh, Pasian kammal tawh hong hilh hi. Hong gen hi, hong hilh hi. An duh gilkial a, an sal hawm mi khempeuh a ding hong pai un, an sal dim ding hi ci-a, an sal a dim nuam pa Pasian in nuntakna thu siangtho a dim dan ding nuntakna thu siangtho hong hilh hi. Pil keng in, siam keng in, leitungah bangmah kiman zo loin na cih leh man mah, a man nei mahmah pilna, pilna na ngah thei ding nuntakna thu siangtho tawh hong hilh hi. Pasian ama kammal tawh hilh tektek hi. Vantung gam na lungdamna thu na ngah theih nadingun nuntakna thu siangtho tawh vangam ciah nading nangawn hong hilh a, vangam ciahte a dingin zong vantung ciahna la hong pia lai hi. Dawng sagih bang pia lai. Hi lai ve, dawng khat bek zong pia vet lo, dawng sagih pia. Mailam bang pia pia lai nung lai ngei. Tua mah bangin tuni-in ah Pasian kiangah na min kiciamteh hi cih a kitel mite in ah tuni-in leitungah tua dahna huihpi bang hong nung nawn lo ding a maw? Tua nopna gamah Pasian hong kemcip ding a, tua nopna gam pan Pasian nopna tawntung nuntakna a si thei nawn lohna Pasian hong kem dingin ama gam hi ngiat. Tua dingin ah Pasian ama neihsa nuntakna thu siangtho pia in, tuni Pasian late nih sak lina sungah a gen mah bangin ah leitung mite in ama kiphatsakna, kiletsakna khempeuh beisiang mang ding ci mawk a ve, leitung beisiang mang ding. Tua tak khit ciangin ah dahna huihpite hong nung nawn lo ding a, tua ni ciang mihingte khempeuh nopna gam zuan in ah, tua ciang nopna, leitung nopsakna, leitung nopsakna, leitung nopsakna, khansauna gam zuan in ah, tua khit ciang leitungah sih theih nawn lohna vangam a zuan ding. Au, Pasian pen a huaiham tawh hong kibang kik liang zen hi. Leitung khansau dingin om zihziah dingin, tua khit tak ciang itna le lungdamna thu phatphat dingin, a tawpna tak ciangin Pasian in ah a cih nading thei lo hi kei in ah, hih val om lai hi maw ci-in ah sih theih nawn lohna tawntung na nang koih hi. Sih theih nawn tawntung na koih tak ciangin ah na it mite, na nung mite vantung pan uk kik ding thupha pia kei ci teitei lai. Tua gam a dingin ah Pasian hong tenna, late, Pasian late sak lina sungah hong hilh thu ahi ci-in ah tuni la pawng hi. Kum sim, kum sim a nih, zan ni, Zomi nam ni, Zomi Pasian, Zomi gam it, leitungah thuhilhna Pasian hong sawl, leitung mi khempeuh tuni-in ah tua minam le lungdamna thu, Zomi a ki-ut ngiat ding lungdamna thu Pasian tua khai cing vawhte hi mawk ei ve tun. Kei zong Zomi ka hi, Zogam Pasian phatna nei ka hi. Hih thu vantung mi a thei, a theih khol a gen hi, tena la sung mah bangin. Tua mah bangin a tuang kiphat khawm ding a, tua ni ciang leitung minam khempeuh hong kim ding a, tua ciang Pasian gam le dikna kizong ding, tua ni ciang leitung khua khat hong kibang ding. Lungdamna thu kigen ziahziah ding, tua mah bangin tuipi gal khatte na hi zongin, na omna mun khempeuh online tawh hong ente na hi zongin, tuni-in ka omna ah kei sa le sila bang ka hi na, na cihna thuman ahi hangin Pasian khaici nang deuh lo kibang a, mite mai-ah a A kimu zo lote kibang hangin Pasian in kong lian piaksak ding a, tua ni ciang nuntakna nuam hong piang ding a, tua ni ciang Pasian zonna in ah nang a phung na hi. Pasian gam nuam ciang lungdamna thu a phung na hi. Tua ahih manin Pasian mualsuan le teci na hi. Pasian mah mualsuan hong phut hi ci-in ah tuni La Pawl ni sungah tuni tua zah a nuntakna thu siangtho late a kikum ding ka lungdam hi. Pasian hong tang hen. Pasian hong tang hen.